Monsieur le Président Macky Sall, qu'est-ce que tu nous souhaites, les Unions africaines ? Et je souhaite plein succès à nos travaux. Ah, d'accord, notre travaux. Mais pour bien préciser, Moi, j'avais comprendre. À qui À qui vous adressez ? Vous adressez. Et surtout, plein succès à mon successeur, mon frère et ami, président Azali Assoumani des Comores. Applaudez. Qui est aussi ton Qui est aussi mon marabout. Ah, ton marabout, est-ce que j'ai bien entendu ce que tu as dit ? Qui est aussi mon marabout. Ah, d'accord. Vive le marabout et l'Afrique aussi. Vive l'Afrique, vive le marabout. Je vous remercie. Mais attends, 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 Macky Sall, à côté. Tu peux dormir si tu veux. Attends, monsieur le président Macron, Azali, c'est qui, qui est Azali ? Ah, attends, Azali, est-ce que le marabout que tu fais, on te paye combien ? Ah, non, je fais le maraboutage, mais la facture après. Ya ummatal mahombe, ummatal photocopie. Ah, d'accord. Tu fais le marabout, mais la facture, c'est après. Ah, non, je fais le maraboutage, mais la facture après. Bon, suivant, tu peux changer le vêtement. Na heba ngaridjo humtabwe ho hanywani. Vetso wanankalizi wahahe. Monsieur le Président, shauri nini ridjo fanya hata riwaswili, rike harimwa Union Africaine, pvabuhe mndru yaritrende. Hayini za ufanya, namshinde mwaswili, mbali ya marula mema, ngarizifanya kabo, ngarizifanyao he ntsi yahatru. Yapvo ngori na suyusho kana ngatsusudari parce retour idjo uka ndjema. Ya ukaya, ngaridjona résultat idjo uka ndjema. Aya, pvo ivumbu mapviri one, ze retour. Sha raha ritsi zivumbu pvahanu. Ngama président mayili, nde Msenegali, ne Mfarantsa. Wamba we marabout, ça veut dire mgangi, shileka kutselewa Shifarantsa. Epvani marabout waho, la mdahu na sana rongo na wandru watsishi. Akabale mwalimu ado kamale na bangwa kuni. Ah, d'accord. Hadoka, ça veut dire huchanger. Hau. Ah. Ewolo na apva mumdahu. Sha pvahange mahala mandru adjo kontsu mwambiani. We wa musulman. Et ça, je peux vous rassurer. Nyina ndrabo. Apvo karidja pvona, apvo tso diri zidi wo wadi, apvo kutsunambia namnadje. Kamanda mwa kwa ntsida za ufanya. Sha Mngu ahipvendza, ngapvo ndrongo udjo ufanya haweshe, na ndrongo kalima mtsanganyi. Ehe, na ima ano wandru djini watsushinda wawaswili apvo wawaswili hindri. Elimu ngedjo fayi, madama mdjitoleya. Apvo wo mswiba. Ah, ndo pvanu elimu iko fayi. Azali wa utsutsu. Ah, d'accord. Ende mana pveka yawo, hukoro, hawandru waone mwalimu hau. Ah. Idjo djo fayi eno. Ah. Ah, ende mana elimu ufayi hau. Ah. Bo président, kurambe pvahanu mwalimu yaliyo ndara mwana pvatru. Sha pvahange mahala mandru adjo kontsu mwambiani. Na haramu na roho mbi. Fumani yengu ndjuo. Bon, ok. Rambe de dua, apvo dua idjo kiri, elimu idjo fayi. Subhana rabbika msifun. C'est quoi ça ? Subhana rabbika msifun, wa salam. Wa salam, salam, alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Un bordel de merde, bordel. Nous, on prend des avions en première classe, en plus Emirates, bordel. Nde mana nda ntswandza ya ulwaya. Oh.